Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya mau mancing nila lagi bro. Sini bro. Mudah-mudahan beruntung kali ini bro. Ini gak panas bro. Gini aja bro. Ini pakai payung saya bro. Mudah-mudahan beruntung kali ini bro. Saya pakai umpan udang ini bro. Ya bro. Waduh, ini kurang tinggi bro. Oke bro, ini bro, umpannya bro. Ini bro, udangnya bro. Udangnya cari di pinggiran-pinggiran sini aja bro. Oke bro, dicoba bro, dilempar saja langsung bro. Bismillahirrahmanirrahim bro. Situ bro. Panas ini bro. Langsung disambar itu bro kayaknya bro. Bro. Mudah-mudahan bisa bro. Truk bro. Aduh, lepas bro. Nyangkut bro. Dapat tadi bro. Nyangkut bro. Truk bro. Ya Allah, besar alhamdulillah ya Allah. Aduh. Alhamdulillah bro, dapat bro. Dua bro. Ya Allah, double strike bro, mantap bro. Jatuh satu bro. Aduh bro, besar ini bro. Jatuh satu bro, sayang bro. Ini bro, mantap bro. Oke lah bro. Sip, nila babon bro. Jatuh satu bro. Double strike ini bro. Oke bro, coba lagi bro. Umpannya pakai udang bro. Dan beruntung lagi bro. Ini tempatnya sempit bro. Ke tebing ini gak enak bro. Gak bisa bergerak bro. Miring-miring ini bro tempatnya bro. Hanya nggak bisa bergerak. Oke bro, lempar lagi bro. Dan beruntung lagi bro. Bismillahirrahmanirrahim. Habis bro. Trek bro. Ya Allah, gacor bro umpannya bro. Waduh, besar ini bro. Ya Allah bro. Aduh bro. Ya Allah bro.
Waduh bro, gacor bro. Aduh, nyangkut lagi bro. Aduh, hilang dah bro. Nyangkut ini bro. Aduh. Sini. Aduh, nyangkut bro. Mudah-mudahan masih ada ikannya bro. Besar ini bro, 2 kali nyangkut bro. Wah gangguan. Wah masih ada bro, masih ada bro. Wah. Alhamdulillah, mudah-mudahan dapat ini. Karung ini bro. Mudah-mudahan bro. Aduh, karung bro. Aduh, besar ini bro. Besar kayak ini bro. Selamatkan dulu bro, ikannya bro. Wah, nyangkut di karung bro. Dalam bro. Ini bro. Wabon ini bro. Wah, dapat sudah bro. Super babon ini bro. Ini bro umpannya bro, pakai udang bro. Ini bro, nampak kan? Ini udang ini bro. Oke bro, kita coba lempar lagi bro. Udangnya cari di sini aja bro, banyak di sini bro. Pakai serok bro. Nah di sini aja bro. Tuh, trek bro. Strike bro, lumayan lah bro perawan ini bro. Wah tadi double strike lepas bro. Ini yang kecil-kecil nggak lepas. Wah, alhamdulillah bro, daripada nggak dapat bro. Karena bro, ini umpannya bro, pakai udang bro. Saya lempar lagi bro. Bismillahirrahmanirrahim. Double strike lagi bro. Wah bro, ini nyantol bro. Kena sayap bro. Apa ini bro? Perawan bro. Oke bro, terima kasih bro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa free video berikutnya.